Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana,
dapat ng maaraman, dapat ng ganantabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmigan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog ka Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Joy Cargullo, kay Batis Rider, kay Busmar Borzer, kay Papadan, kay Sismati, kay ABC President Kapart Avila. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Lunes, Monday. Primerong aldaw kang bulan na Hulyo, July, taon 2024. Katkaton, sabi kang aki, katkaton ang panahon. June pa sana, July na naman. Sabayan po nindon sa endong lingkod, 2 oras kita 7 to 9 na orerestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kompleanyo ngunyan, July 1. Maligayang happy birthday. And happy na birthday pa. Siyempre sa may mga okasyon, o ano man pong klaseng okasyon niya, o day nanggan nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Wara man po kaibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Wara nakita ki ibang sasarigan kundi ang satuyang kagurangnan. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya.
Sana po nasa maray sa lakamong kamurugtakan, anuman po ang sa inyong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon pong ini. Lunes na tabi ngunyan papadaan. Pa shoutout da tabi ki happy birthday sa mama ko, si Virginia Rosales. Yan, birthday ngunyan ni mama ni papadaan. Happy birthday tabi. Alam na ang handa, pansit bato. Kay Cyrene, good morning. Kumusta dyan sa Basilan? Kay Ma'am Nilia Marcaida, good morning tabi sa Gabos. Uy, Lunes na ngunyan, primerong aldaw kang bulan na July. Happy birthday tabi kay Ma'am Joy Cargulyo. No. Birthday ni Ma'am Joy. Ako di Ma'am Joy, may regalo tulo sa imo. Primerong aldaw kang bulan na Hulyo, may regalo tulo sa imo. Ano nga yaya? May paglangkaw tabi kang presyo kang gagamit na pagluto. No. Primerong aldaw kang Hulyo, sinabatulos kita kipaglangkaw kang LPG. Apwera kang babayadan tangon niya na first week kang July so mga bill kang aliko na paralabaw. Dagdag paso LPG. Ay inay. Kay Ma'am Maria Teresa Bogati, good morning. Good mo yan. Nagtitipon pa nga ni kita kipambayad ta sa aliko. Nga ta daw nga iyan. Nagtitipid na ngayon nga ni kami o sa kuryente. Lalo lugod lumin ang kawon subayad ha. Anong nangyari ka ini? Ako nga ni perminang madiklom ang harong ko susolar. Pagkabanggi nakasolar na kami. Aw ano ka natabi ABC President Cup Art Abila. Palabaw lugod subayadan ko sa kuryente. Ay anong pahitin eh. Habang lugod nagtitipid kita, nagdadagdag lugod sa konsumo ta. Ay inda tabi mga mama bongper kanosa. Maria Usip. Kaya pagbuat ay salubong ta kaining bulan kang July, kaining Hulyo, puros tulos abunaran. Mabayad kita sa aliko. O tan mga Judith ngunya na first week. Iyo. Huni pa pag naubusan ka kipanggatong. Mabakal pa kang LPG, naglangkaw si LPG ngunya na aldaw. Ay inay. Maray na sa nangaya sa mga yaon dyan sa bulod. Tadakol na mga kahoy-kahoy. Ay inda. Ano nangyari sa tuya? Tapos ngayon, sildo taday man naglalangkaw. Kaya sutios, lalong nagtitios. Sumayaman, lalong nagyayaman. Eyo, may nalingawan tabi ako idol. Birthday man pala kang pamangkin ko, kasudma, si Princess Rosales Bunape. Di belated happy birthday. Yo. Kay classmate Edwin Sistina, good morning. Anan mga reparo tangon niya na Lunes. Oy, ako kasuod ma
Pag-agi ko dyan sa may parting San Carlos, Tabaco City, nga taya ko tahalabaon sa traffic. Naagihan hindi tabi ito. Kaso, udma, grabe sa traffic niyan sa may restaurant baga ni so idol ko ka itong artista, si Sayan, si Aya Midel. Halabaon dyan sa traffic kasudma na hapon. Nay, ano daw yako digdi? Ito pala, nag-conductor po ni Oplan Sita, so Tabaco PNP. Nag-checkpoint, tabi Sir Willie Binancio Salazar. Nag-checkpoint sa Tabaco PNP. Ang magayon kaya ni tabi Cons Abila, ang magayon ta, daiki pigpili, gabos pig-check. Nasi tabaga sa PNP ni Colonel Bosita, si Congressman Bosita kag one rider. Ang ngunyan, may memorandum na sa PNP na dapat daiki diskriminasyon. Daiki pag nag-checkpoint, puro sa naso nakasingle na motor ang pig-check. Ang ngunyang gabos, maski so pamaba, maski so grabe man niya, maski so nakakalisa. Check. Di iyo pala nito sa naging kausakang halabaon na traffic dyan kasud manghapon. Tapos na korkestoryan ko man subarkada kong iyong team leader naman si Police Captain na Roderick Bino. Iyon na ngayon ni Padiso pigsasabi na dapat deki diskriminasyon gabos i-check. Kaya nagka-traffic. Na siyempre sa mga motor na pag may checkpoint baga, mailing mo yan tabi Ma'am Joy. Mamalisyan mo sana pag may checkpoint naman sa inutan, sa mga single na motor na day nag-aaragi na minagirilid mo na sa tinampo, iyan sa mga dayang restro, dayang mga driver's license, taday man ang madiretso dyan na kulang ka, diday kan driver's license bako ka restrado, di mapadakop ka. Common sense. Iyo, ang mga diretso sana dyan, so kumpleto. Iyo, pero kung dahil ka man nagka-restro, ay alaton mong matapos yung checkpoint. Baka, kaya mamalisyan mo masana kung may checkpoint sa inutan, tadakol. Kadakol tabi mga tugang na mga motor sa gilid kantinampo before ang checkpoint. Yo. Bagong ngayon tabi Sir Lawrence Mendoza, sir. Ma'am Maria Vivette, good morning. Di ba? Maria Vivette Navarrete. Morning tabi. Kasud believe ako ta iyon na ngayon, pig-implementar mi na ngaya gabos na mga sasakyan. Dahil kipipilion. Hilingon kung nakarestro, kung may driver's license, dai na po kipigpipili. Wara na, bako na sana ngayon sa mga single na motor sana. Kaya nagka-traffic Sir Lawrence kasod manghapon. Kung saro-saroon mo man ang i-check ang mga nag-aagi, ay talagang matatraffic ta. Piraman sana sa pulis, dahil nga ni magsampulo. Kaya tabi, dahil ka mo magreklamo na nagka-traffic dyan. At pigibuman kan mga kapulisan sa indang trabaho. Ma'am Anita Aquino, baka magkadaragit naman ka mo. Kung nagka-traffic niya naman lugod, kang kaka-checkpoint kang pulis. Mareklamo naman ka mo. Nagka-traffic ka mo. Mas mareklamo ka mo kung ngaya motor sa nantigwa papara. Kaya pala madali ang pagpara kang motor, madaliun man sana. Iyo baga. Kay Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, good morning. Dagdagan ki pulis, tanganing mapadali ang pag-check. Tas sa saro-saro pag-agi, driver's license. Suristro mo tabi. Pagday, okay, abante.
Sa kadakol na mga nag-aaragi, taras hour, hapon na. O di, traffic talaga. Halabaon sa traffic, Sir Lawrence. Di sabi kang barkada kong pulis, mapagal-pagal nga ini pa di. O di nga yan, kami kimagi ni Buta. Iyo ang direktiba. Iyo man talaga dapat. Bako nga yan pagpapara single outon sana sa mga single na motor. Ako nga ni, na-checkpoint ako, Sir Lawrence, na-checkpoint ako dyan sa may Malinaw. May checkpoint naman sa Tabaco. Tulong checkpoint so nagiyan ko. Tapos pagbalik ko naman, yaon pa so nag-checkpoint. Checkpoint na naman ako. Salbatan. Kayagan mo yan. Kaya ako, na-checkpoint pa sana ako. Kasubag, minaagi pa man sana ako. Ay, sulisensya mo ngayon, di pa ililing ko. Kaya ang gibok ko, sulisensya ko, permi ko nang nasasabi. Para saray-saray ka, pagkanuyang-yuyan na naman, oh. Common sense baga. Pag nag-agian dyan sa checkpoint ang sarong motorista, ibig sabihin, kumpleto iyan. Takong bako kumpleto iyan tabi Sir John Batalyer, dahil iyan tabi kusog kibot na mag-agi dyan sa checkpoint. Sisayan loko-loko na motorista, na bako registrado ang motor mo, dahil kang lisensya, maagi ka sa checkpoint, mapadakop ka. Iyo baga, sentido common. Ayan. Balikan daig gayod na midbidan. Same person sunag. Yung nga ni. Di, iba man kaya baga, Sir Lawrence, ang nag-checkpoint naman sa ibong natin po. Yo. Ngayon, supasiring ka sa Tabaco, susarong team ito. Tapos, wali naman sa Tabaco, pasiring sa Tiwi, iba man na team. Pero, saro man sana yan. Pag-agi mo duman, para nagsundo ka kang estudyante, di, pagbalik mo, yaon manggiraray sina, checkpointon ka na naman. No. Pangyari. Sel Maricanya, good morning. Kay Idol Jan Competente. Gari si Idol Jan Competente. May naling akong post kasud, ma. Gari, may mga nakabikini, ha. No. Ka talaga dyan. Pag may mga nakabikini, dahil ka lamang nangangagda. Sir Javier Bunsa, good morning. Maray nga ni, dahil kasi nitat na duwa ang sa imong helmet. No. Nangyayari. Ay nga, helmet mo. Sabi sa, ay, helmet mo. Uy, ang baga na, susunod ko. Pangyari. No. Naman kita kimagi ni Bob. Basta pag pinara ako, di mapundo ako. Masupog. Dahil man kita dyan maagi pag bako kita o kumplito. Minsan nga ni Sir Lawrence, pag pinara na ako, namidbidan na ako, siyempre namidbidan ka na pag puminundok, ay sir, aday, lingan na, initanganing paratas. Aday, man na problema. Lingan, ako, ayun nga sir, okay na. Day, ilingon mo. Ay, ling mo na yan. Sir Terso Yander, good morning. Ano pa? O sige, pag-urulayan tayan hata ako. Sabi ko, believe ako na at least na bago na ngunyan sa pag-checkpoint kan mga kapulisan. Bako na sana sa mga single na motor. Ang pigpapara. So, gabos na. Basta nagagi ka dyan sa tinampo, kung may kalisa gari, pati kalisa paparao. Pading Macri Negrillo, good morning. Ano pa ang satong mga reparong niya na Lunes? Oy, ang Department of Education, mga tugang mga kabayan, may pigpaluwas ng memorandum number 32 series of 2024.
Hindi po so guidelines para po sa enrollment para po sa school year 2024-2025. So sa July 3, tabi pa lang Sir Lawrence, puuna kang enrollment. Sa Miyerkules, enrollment na tabi sa mga pampublikong eskwelahan. Ayo, may bago na kitang sekretary kang kang DepEd, day pa? Kaya pa? Di i-enrollan na. Ayan, i-enrollan na tabi. Mahiling mo dyan sa mga mall, sa mga tindahan, dakol dyan mga tindang mga notebook, papel, lapis, bulpin, mga bag. Yun na naman yan. Gastusan na naman. Bata nga yaday pa kita nakakadisponer pambayad sa kuryente. Yan na naman. Ako nga ni Sir Idol, dati day akong lisensya, tapos expired restro kang motor ko. Pero nag-comply manlalay po ako, nagkuha akong lisensya tapos nagparestro kang motor. Para day pong masabi, iyo baga, day mo man pwede sabihin na, ay tropa nga ito, exempted, ay day pwede yan. Day mo pwedeng gamiton nga, tropa. Nga tropa nga ito, day na pagchika, tropa, ano ka? May exemption dyan. Ay day nga tropa, ito bayain na. Maski day lisensya. Ano? Kaya nga ni, sabi ko, so, mga na-checkpoint dyan, midya nga ako. Anong labot ko kung midya ka? Kung ako nag-check, anong labot ko kung midya ka? No. Ang pig-anap ko digdi, so lisensya, tapos so restro kang bikulo mo, ba kung mga murumidya ka? Ibig sabihin mo, tamili midya ka, tamili tropa ka, exempted ka. Salbatana. Ayan, dapat day kiarog ka. Ko, masinunod-sunod ako. Kaya pipasiguro ko ng gadha, day ako nagpapa-expire kaya. Ang license ko ganing unyan, 10 taon pa. Nagrelingan kami kay SLTO after 10 years. And iyan na 10 taon ng Sir Lawrence, maduman ako sa LTO, senior citizen na ako. Senior citizen na ako. Ay, yogon mo yan. Yeah? Senior citizen ako. Marin niya ako tabi Sir Lawrence kan lisensya ko. Senior citizen ako. Hindi maura kan lisensyang 10 years. Ade. Pagkan mo ang tabi Sir Willie. Maduman kita sa LTO. Senior na kita. Rin pa ito so 10 years ang lisensya. May discount na kita. May discount ang senior pag nagpaparehistro sa LTO. Ayo, igwa. Iyan nga ya kung makasenyor ka pa. Ay, pangyari. Ano pa sa mga 10 years? Ay, iyo tabi, mamalo. Saro pang 10 years, mamalo. So, kakukuha ko pa sa nakang LTAP ko. 10 years ma. Kaya sabi ko mamalo, madyan ako sa kampo after 10 years. No. 10 years passport man. Ay, 10 years naman so passport. So LTAP tabi mamalo. Tapos so license sa badil 10 years. Mamalo. Dahil na ako ngunyan susuratan kilab letter kang PNP. Tao to na rin nyo ko na.
na-renew ko na, uminagi ako sa proseso. Nag-neuro ako. Pagbalik ko dyan, mamalo, senior citizen ako. Ay, ayusinin mga lisensyang 10 taon na di. Yagon mo yan. Mabalik ako dyan, senior citizen ako. No. Baka ngayon mamalaw. Parehas kita, mabalik nga kita. Senior citizen naman ako. Mamalaw. Mamalaw. Madali na yung pahingalaw. Pahingalaw ka na mamalaw. Ta magsurusumba lamang kita. No. Kayo, sabi ko, sarabay ko, so sa LTO ko, so sa mga gamit o di, inarayos ko gabos, o di, sabi ko, pakiling ako duman sa expiration, ay mabalik niya ako pala na ako kinidigdi, senior citizen na ako. Sabi ni Mamalo, mainat ka ngayon mag-senior citizen. Galing mo na si Mamalo. Abo ka man na magpamidbid man na parehas kita. No. Parehas kita, senior citizen, mabalik. Ma'am Mercedes Perez, good morning, Tabi. Morning, Tabi sa Maulyon family. Ano pa, apera Tabi, mamalo kang may paglangkaw ngunyan so mga LPG. Tapos so problema tapos sa bayadan sa aliko na nagtitipid ka na nga ni sa kuryente, palabaw pa so bayadan mo. Yo. Ang Legazpi City Tabi mga tugang nasa 75% na daa na handa sa pag-host baga Tabi kay itong so Private School Athletic Association. Yo, dyan gigibon yan sa Legazpi. Kaya busy na naman kayo ni si Mamalo. Yo. Si Mamalo iyang nahiyang ini sa mga araw gani. Iyangon si Mamalo. Oy, so Bipar Bicol Tabi mga tugang pighikayat sa mga pribadong individual na mag-produce nin fingerlings para po mapalago da Tabi ang produksyon kang sira. Nagkukulang na kita sa nagluluyan na ang sira ta. Paano nga ya? Saradit papig dadarakop na. Ending mo na iya. Oy, Mamalo, bilib ako kasuod sa Tabako PNP. Ang team leader naman sa barkada ko, si Police Captain Roderick Bino. Sabi sa kuya, ngaya pa di yun, ngaya bagay ini so bagong direktiba na pag nagkakonduktor ki checkpoint ang pulis, dapat day kipigpipili o kasud iyo kinibukan Tabako PNP nagka-traffic diyan sa may San Carlos. Labaon sa traffic. Day ka mo magrereklamo ha. Day ka mo magrereklamo tatrabaho yang kang pulis. Mana naman kan mareklamo naman ka mo tamili pigchichik ka mo. Dahil nalugod nga kipadumanan kayo ng pulis. Tigreklamo kami sa mga single na motor sa nampig paparami. Kung yung pigparami na gabos, mareklamo na naman ka mo. No. Dahil na nga ki makuang patama-tama Mamalo. Puros na sa nareklamo. Kaya, mabuhay Tabi ang Tabako PNP. Pading Roderick Kasudma. Nagilog ako tayo ako grabing traffic digdi naag-agi ako ito pala may uplan sita may checkpoint so Tabako PNP malisyaon man sa nabaga pag may checkpoint Mamalo ta sa mga daing restrong motor daing mga driver's license dayan minaagi sa checkpoint igwa nga na ako midbid maestro may checkpoint duman sa Orinutan. Sabi ko, sir, nga tataday kami na agi. Dahil nga akong driver's license. Pero nagmumotor. Batanan.
Tugon mo yan. Sir! Shh! Tatataday kami lagi. Di nga ako no'y nalisensya. No. Ay, Diyos ko, nasa na kita. O nga ta databi ta nagdidit so pasahero kang tren na may biyaheng Ligas Pinaga. Sarong bago na sa nadaa. Nagdidit databi Sir Willie. Ang pasahero kang tren na may biyaheng Ligas Pitunaga. Nga ta nagdidiit. Sarong bago na sa Ailing mo na. Oy, igwa po ki Tarabangan, Karaban, nagigibuhon dyan sa Tiwi Albay, sa Biyernes. Mga taga Tiwi, igwa po ki Tarabangan, Karaban, dyan sa Tiwi, dyan sa Sugod. Sa Biyernes na po yan. Ayan mga tugangan, mga pag-oro-restoryahan tangon yan na Lunes, pano-pano kita. Lunes na Lunes. O so mga kawani ng gobyerno, asikaso na kamo tay gwapo kamo ki mga flag racing ngunyan. Yo bata primero patining aldaw kang bulan na Hulyo. Yo. Kaya asikaso na kamo, reparo na kamo. Alas 7:39 na mga tugang mga kabayan, ang sa tuyang Philippine Standard Time. Siyempre, pasalamatan tamunan mga katuwang ta sa programa. Salamat po sa MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana iyan tabi mamalo makua dyan sa pagitan niyan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sumaganagana po ki dorm, boarding house. Ayan dyan, MBY Dormitory po kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat tabi. Ohayo gozaimasu. Siyempre kasabay man dyan sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Siyempre mga tugang yaon man dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Rener Burse, siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cup Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you. Siyempre yaon man po dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto, bako sa waiting. No. Ngayon sa loto kita. Baka lamang tabi Ma'am LB Baramida Bino, swertihon kita sa loto. Pero sa waiting din hanggang. Yan po mga tugang ang mga katuwang ta sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:41 na. Mga tugang mga kabayan ha, so mga parantabay niya to, paki-like and share kang samuyang Facebook page, BicolNet TV, paki-follow po. Live man po kita sa Facebook account kan sa indong lingkod, Manimok Sulbutana, paki-share na lang, paki-like and share. Nganing mahiling man kang ibatabi Ma'am LB Barameda Bino, maki-update daw tabi ako sa enrollment kang mga eskwela ta may elementary pa baga ako. Sa Miyerkules, July 12, pag-restoryan tayo niya. Sige tabi mga tugang, ko anta daw mo ng linya kang Pag-asa. Makikumusta kita kan sa tuyang panahon. Ilingon ta naman kung may nasisirip ang Pag-asa na raot ki panahon.
kumpira naman na bagyo ang posibleng lumaog ngunya na bulan kang Hulyo. Sige, Pag-asa, good morning Pag-asa. Magandang umaga po mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong unang araw nga sa buwan ng Hulyo, July 1, 2024, araw ng Lunes. Sa ating latest satellite images, makikita natin yung dalawang weather system, bagamat itong intertropical convergence zone ay halos nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility, at ang naapektuhan nito ay yung bahagi ng Southern Mindanao, particular na itong ilang bahagi ng Soc-Sargen. Magdadala ito ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog, particular na sa ilang bahagi ng Soc-Sargen at sa lalawigan ng Davao Occidental. Samantala, itong easterlies o yung hangin na nagbumula sa karagatang Pasipiko ay magdadala pa rin ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, particular na sa may bahagi ng Eastern Visayas. Magdadala rin ito na mas malaking tsansa ng mga thunderstorms sa bahagi ng Bicol Region, Aurora at Quezon. Sa lalabing bahagi nating bansa, makikita nyo even dito sa may bahagi ng Luzon ay generally fair weather pa rin, medyo mainit na panahon, pero posible pa rin yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. As of this moment po, wala pa rin tayong namomonitor na anumang low pressure area o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. So wala pa tayong namomonitor na bagyo na maaring pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So medyo malit pa yung chance at least in the next 2 to 3 days na magkaroon tayo ng bagyo. At magbibigay tayo agad na update pag meron tayong namataan. At dito nga sa Luzon, itong ating inaasang magiging lagay ng panahon, malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, medyo mainit pa rin sa tanghali. Mas malaking tsansa ng mga thunderstorm, particular na sa may bahagi ng Bicol Region, lalong-lalo na sa may area ng Quezon at Aurora, dahil dito umiiral yung easterlies o yung hangin na bumula sa karagatang Pasipiko. At kagaya ng binanggit ko, medyo mainit at tanghali pa rin yung mararanasan natin. Sa Lawag, agwat ng temperatura, 25 to 34 degrees Celsius. Sa Tagagaraw, abot pa hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio naman, 18 to 24 degrees Celsius. Sa Kamaynilaan, 25 to 33 degrees Celsius. Asahan din natin dito sa Metro Manila yung mga thunderstorm sa hapon. Sa Tagaytay, 24 to 31 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 26 to 32 degrees Celsius. Dito naman sa bahagi ng Palawan, Visayas at Mindanao, mga isolated rain showers and thunderstorms na mararanasan sa Palawan. Agwat ang temperatura sa Calayan Islands, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 26 to 32 degrees Celsius. Malaking tsansa naman ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa bahagi ng Eastern Visayas at sa lalabing bahagi naman ng Kabisayaan sa Western at Central Visayas. Inaasahan natin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura natin sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, nasa 27 to 32 degrees Celsius at sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. At dulot nga ng Intertropical Convergence Zone o RTCZ, malaki naman yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa bahagi ng Soc-Sargen. Ito yung area ng Sultan Kudarat, Sarangani, kasama din itong area ng Davao Occidental. So posible pa rin yung mga pag-ulan sa bahagi, sa katimugang bahagi ng Mindanao. Samantala, at kasama din dyan yung South Cotabato Province. Sa lalabing bahagi naman ng Mindanao, mga isolated rain showers and thunderstorms din ang mararanasan. Agwat ng temperatura natin sa Cagayan de Oro, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Davao, 26 to 32 degrees Celsius. At sa Zamboanga, 26 to 32 degrees Celsius din ang agwat ng temperatura. Wala pa rin tayong nakataas sa gale warning, kaya sa mga kababayan natin na mag-alakbay sa ating mga karagatan, ligtas sa mga pumalaot ng mga sasakyang pandagat, malilit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Iba yung pag-iingat kapag meron tayong mga thunderstorms na maaaring biglang magpalakas ng alon ng ating karagatan. At dahil unang araw nga sa buwan ng Hulyo, narito yung ating inaasahan na posibleng maging track ng mga bagyo kapag buwan ng Hulyo. Base dito sa ating climatological tracks, karamihan ng mga bagyo ay dumadaan sa may area ng Bicol hanggang sa may area ng Northern Luzon. Maari din itong mag-recurve. So kadalasan po, kapag meron tayong mga bagyo, ito yung kadalasang nagiging track niya. Mainly sa Luzon, sa may area ng Bicol o nag-recurve patungo sa may bahagi ng Japan. At bagamat minsan hindi nagla-landfall yung mga bagyo natin, kapag yung mga bagyo po ay nandito sa may northern part ng ating bansa, ito naman yung pagkakataon na nagkakaroon tayo ng hangin enhanced or papapalakas sa hanging habagat. So minsan kahit hindi tumatama yung bagyo sa lupa, malakas pa rin yung mga pag-ulan dito sa may western section ng Luzon at Visayas. Ito ay dulot nga ng pagpapalakas ng hanging habagat. So patuloy tayong magbibigay ng updates kapag may namataan tayong bagyo.
At in-expect din natin ngayong buwan ng Hulyo, 2 o 3 bagyo ang maaring mabuo papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility ngayong buwan nga ng Hulyo. Samantala, ang araw natin ay sisikat mamayang 5:31 na umaga at lulubog 6:29 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook at YouTube at sa ating website pag-asa.doc.gov.ph at lalo na nagbibigay tayo ng mga latest updates sa mga thunderstorm advisories, rainfall information at mga heavy rainfall warning. At live na nagbibigay update mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Have a blessed day sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi Manay Edna, Pading Ray Bagasala, ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Dahil man kinasisirip ang Pag-asa kiraot ki panahon. Pero ngunya na bulan da tabi kang Hulyo, mga 2 bagyo ang posibleng maglaog sa par. Kaya lang ang mga truck baga kang bagyo o permi paboritong agihan kang mga bagyo ang Bicol region. Kaya ingat po kita. Yo, kita ang paboritong agihan kang bagyo. Pero pag bulan na Hulyo, minakusog baga so habagat. Kaya pag makusog ang habagat, tabi Ma'am LB, binarecord ang bagyo, pigtutulak pa siring duman sa taas. Yan ang maura. Yan ang maura. Alas 7:50 na. Paano sa tuna tulos? Sa mga kawani ng gobyerno, may flag racing po kamo. Dapat yaw na kamo dyan sa sendo mga opisina, ha? Mabalik po ang programa. Break muna kita, ha. May commercial lang kita tabing naipit. Sa pagbabalik pag-restoryan ta nening mga reparo tangon niya na Lunes. Yo. Mga tugang commercial muna tabi kita. Kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Animoksaya sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O di 6 minutos na sa natabi bago mag-alas 8. Philippine Standard Time, oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Kasabay dyan ang oras na yan atod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik ang Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Avila. Balik na po kita mga tugang sa programa 5 minutos bago mag-alas 8. Ako mapugirarihan sa indong lingkod. Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pong primerong aldaw kang bulan na Hulyo. July 1, 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya ano papighalata ha? Toro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi, Ma'am Nilda Chavez Azores. Good morning tabi. Sige. Digdi kita ta importantihon ini sa mga magurang na may mga chikiting magdarangog na kamuta. May pigpaluwas pong memorandum ang DepEd. Pigluwas na po kang Department of Education ang DepEd Order Number 32 Series of 2024 na may kinaraman po ini sa enrollment guidelines para po sa school year 2024-2025. Sa pinaluwas po ang enrollment mapuon po sa Hulyo 3, July 3. Ay na si Ma'am LB. July 3 hanggang po July 26. Sa gabos po yan na pampublikong eskwelahan. Ang puon po kang klase July 29, 2024. So mapuon na tabi sa Miyerkules, July 3, Mama Letta Iyap Aguirre. Enrollment na po
Sapon sa pitya 3 sundo petsa 26. Dahil nakamo magalat daw kang mga duro deadline ta petsa 29 nampun kang klase. Mas maray na suamay ka mo mag pa-enroll nganing dahil na ka mo magpara-irisi pa. Hindi databi para tawan ki pagkakataon na sapat niya panahon. Mas halawig ang enrollment. So, ang DepEd order na iyan, pigpirman po yan ni Education Undersecretary Nolasco Mampin. Wara pa bagatabi ki kapalit si Vice President Sara Duterte, nag-resign baga bilang DepEd Secretary. So, ang nakapirma po dyan sa memorandum na yan, Memorandum number 32 series of 2024, iyo po si Undersecretary Nolasco Mimpin. Mimpin. Di July 3 hanggang July 26 po ang enrollment sa gabos na pampublikong eskwelahan digdi po sa Pilipinas kong mahal. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Digdi baga sa tuya, uso yan pag mga first week pa sa nagkangkralasyan, saka pa sa na ma-enroll. Arag baga kita kayan. Kansuari nagkakralasi na, may nag-i-enroll pa kayan, Ma'am Edna. Ngunyan, tigtatawa na nakita ki sapat na panahon para makapagpa-enroll. Puon sa Miyerkules hanggang petsa 26. Yugon mo yan, halawigon. Dahil ka pa nga ni kan makapa-enroll, inda na sa may problema na. Dahil rason na dahil ka magpa-enroll. Yan na ho. Pa-enroll na tabi nito. Ang problema, pag nagpa-enroll, ang sunod na kan tabi, Ma'am Edna, yun na ang gastusan na. So, uniform. So, mga gamit sa eskwelahan. Siyempre, pag ang baga pag nagkaklase, dapat pagbago. Bagong school year, dapat bago man ang bag. Bago ang bag, bago ang sapatos, bago ang uniform. Dapat ang mga notebook sa mga pandiurag. Batabagan mga kabataan yun yan, iba na. Maray kami kito ang notebook may kito ang mga litrato ka notebook may mga Sharon. No. Ang mga notebook ito sa mga artista baga nga kapanahonan ni Batching Nanuli Kamba, arog nga kay Nora Honor, Vilma Santos. Yan mga nalag sa notebook ito. Indangon niyang kung ano, ikapakantabi Ma'am Joy. So mga notebook Ma'am Let. Anan mga notebook, hindi ko na nahiling sa mga cover baga ka notebook. Kaya ito, kan mga kapanahon na ni Ma'am Edna, so mga Lot Munching, mga Cheryl Cruz, Romnick Sarminta, ano pa ito? Yan. Si Sharon Cunita, si Vilma Santos, si Nora Honor. Yan mga cover ka ito ka notebook. Pero ako kahit dahil man ako ka nagamit kan mga notebook. Rahiling mo na, puro sa nga ako papel. Nag-eskwela ako kahit dahil akong notebook. Yellow pad sa sandara ko. Naistorya ko na baga sa indo. Yellow pad sa dara ko. Ngunyan, pagtapos-tapos, kay puwan mo man palang giraray, magpatsikan sa imong notebook ko. Bako nagka-problema ako. Kaya din hindi ako pagpararog-arogon ha. Na yellow pad sa napermendara ko. Ilag ko sa likod kang bulsa ko, sa pantalon. Paguli sa harong, paglabas sabay pakalaba. Pakuyo.
De iyon na yan ang sunod. Gurano nan mga school supplies ngunyan. Gurano na notebook ngunyan. Yun na yan. Kumbaga sa tuya, pag-arog na kaining puuna kang klase, tingating na. So pigapod baga sa Bicol na tingating nga yan. Dipisilon nga hanapon ang pirak. Dipisilon magdisponer ki kwarta. Tayo na nga ni puros may gastusan. Iyo. Puros may gastusan kita. Yan nun. Maski na nga ni nagpapaklase kita sa libre, sa pampublikong eskwelahan, may gastos manggiraray. So mga gagamiton kang aki. Sunod kan pag nakabakal ka na ki mga gamit kan mga aki, ang pagklase kan so pamasahe, subalon. So pambalon na naman. So kakaunon. Kaya dahil katapusan na sakripisyo kan mga magurang. Diatis ko niyan, medyo okay na tabako ng so mudyol-mudyol. Gari irak man kan mga aki. Na so naggraduar na mga mudyol-mudyol mamid na. So ano apod ka? So stay at home na alimbawa ngaya kung ang kurso mo electrical, pag demo mo apod kayan, so online so klase mo, pag switch mo kang ilaw, so switch kang ilaw, ang naggana so tubo ay so tubig so nagbukas. Iyan nga naokdan nga sa online class. Nagklase nga yang electrical. Pag switch kang so sa ilaw, ang buminok ka sa tubig. Pangyari. Otro naman i-switch, ang buminok ka sa LPG. Iyan nga mga graduate na online. Dipisil so mga actual adi. Paano mo yan i-actual? So, i-actual sa online. Yan. At least kung yan face-to-face na ang klase. Medyo pirang taon man ito. Ang tuminaralion sa mga magurang. So mga aki, dahil man hindi masisimbagan sa mga module dahil man nga nitig tuturo sa inda. Di mapipiritan sa magurang magsimbag dapat isusubmit mo baga ito. Alangan man na pagtawa sa imo papel, pagbalik papel manggiraray. Di maski puro paano masimbag, sisimbagan kan magurang. Kaya so magurang baga so nagklase lugod kang online na class na yan, tabi Ma'am Joy. So mga magurang baga lugod. Kaya dapat kung may honor su aki, dapat tawan man ki honor su magurang. Tayo nagpara si rimbag kang module. Ay hindi. So sana diretso na ini makabalik na po sa normal sa pagkaklase medyo may epekto man anggad sa mga kaakian. Medyo bata ngunyan baga bako narog kang kapanahonan mi na pagday ka kay totoo magbasa day ka pasaron. Day ka ipapasar mamid na pagday ka totoo magbasa repeater ka. Ngunyan pag day ka nakabasa kay puan kang ipapasar bawal ngunyan na day pwedeng ipasar. Kaya magkabasa ka kida palpalong ka kaya ang importante dyan ipapasar ka. Okay, ito bagaday man pwedeng ipasar. May midbid nga ako kito. So, high school, imbis 4 na taon sa nabagata, day man so kito 12. Kaya ito wala pang kito 12. 4 na taon bagang high school, mala. So, bidbid ko. So, high school, Sir Javier, 6 na taon niya kinuaso, high school. O gari man sa may senior high ngunyan. Sa may kito 12.
4 na taon ito pero ginibo niyang 6 na taon. Tapos pag-graduate niya, igwa pa siyang award. Loyalty Award. Loyalon siya, Sir John, sa eskwelahan. Tuyog-yugod mo para 4 na taon sa high school. Kinuha niya 6 na taon. Kaya may award siya pag-graduate niya, Loyalty Award. Yugod mo. Maray na lo tabi, pa-shoutout na tabi sa Sikatin family. Tama ba, Sikatin family? Happy birthday kay Kristalina Hu. Birthday ni ano nga yan? Sige, happy birthday tabi. Pero ito noy, kabangang aldaw man sana nalaog 75 ng grado. Iyon ang gad surason kay ni Sir Javier. Sabi kay itong barkada ko ngaya ugmahon pag duman ki mama niya. Ngaya, mama, unin na ngaya so card ko. Ilang ngayon, yung grade ko ngayon, mahiling half day sa na ngayon yan, pero 75 ang grade ko. O paano ngayon pag naguldi ako, 150 ngayon yan. No. Egon mo yan. Half day sa na ngayon yan ay. Half day sa na ako naglalaog, pero 75 ng grade ko. Kung naghuldi ngayon ako, di 150 baga ngayon. Tama na ngayon na 75. Kuro ka ba nga sa nangal daw ngayon ako maglaog? Arugang kaya. Sige. Alas 8 na nga ni nagpa-flag racing na tataod. Pag-restoryahan ta naman ining apod kini ining pangapudan kang Bipar Bicol. Ay, nagluluyan na susira tadig diya. Sige. Tapos iba pa niya itong pag-restoryahan sa pagbabalik ang programa ha. Sarabay po muna tabi kita sa Orasio Imperata. Orasio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos
Ubos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O, balik na tabi kita, Ma'am Cecil. Kaplag racing na ka mo. Alas 8:16 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. At dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap po kidorms, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan.
Siring man ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay. Kasabay man dyan si City Councilor Rener Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila, and Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Dyan ka mo magtaya sa loto ha, bako sa waiting. May chance lamang kita maging milyonaryo tabi, Sir Jonathan Mondragon. Yo! Pero diretso na po kita mga tugang. Balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Kunyan pong primerong aldaw kita kang bulan na July, taon 2024. Sundo kita tabi, Sir Jonathan Mondragon dyan sa Espes. Sundo kita alas 9, kaya ano papigalata, Python ta na initabi topi, tabaka Python kang iba. Serbisyo asin reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ha. Balik na kita, diretso na tabi kita. Tapos na ga sa mga flag racing kan mga kawani ng gobyerno. No, good morning man dyan sa mga taga TESDA. Iyo. Gayon so programa kang TESDA ta so mga ibang programa, mga pigo-offer na libreng pagpaklase sa TESDA tigbaba sa mga barangay. Iyo. Kaya day nakirason. Sayang man kaya, scholar baga ka mo. Maasikaso na ta iyo magasikaso ka na databi kagawad bagas. Dahil ka dahil imbitaran nito pag piyesta dyan sa Matagbak. Ang piyesta sa Matagbak tapos malilipot sabay ang patron dyan Del Carmen. Del Carmen. Sige, good morning sa mga taga-Tiwi. Ngunya na aldaw, primerong aldaw kang July, 55 sentimos ang idinagdag po sa kada kilo kang LPG. Tope. So, size 5. 6 pesos and 5 centavos kada 11 kilos. Laog baga kang tangki kang LPG. Di may 6 pesos na dagdag kada tangke. Epektibo ini ngunya naldaw. Iling mo na iyan. May pagdagdag naman kan sa tuyang pigagamit sa pagluto. Problema na nga ni. So, ako dahil na ako nagsaksak sa rice cooker, dahil na ako nagluluto sa rice cooker, nagtitipid nga na ako sa kuryente. Ano ka? Tamili dahil nalugod ako nagsaksak sa rice cooker, nagdagdag lugod sa kuyang konsumo. Bako so rate ha, kasi so rate talaga naglangkaw. Pigbasihan ko so konsumo. Nagtipid ka na nga ni kan mga pagagamit mo kan mga dikuryente sa araw. Nagdagdag lugod sa konsumo mo. Ano nangyari? Puon sa nakang binaralyo na sa mga kontador baga kang aliko sa poste, naharalang kawon ilinag sa kontador, tapos mga bago na sa metro. Puon ka ito, na-triple na sa kuyang konsumo. Mataram ka rin sa aliko, bawi ang tadaw ngayong ngunyan, ining mga konsumidorista. Tagrabe na ngayang utang kang alikod, baka ngayon digdi kita maka-jackpot. Gari bagatabi Sir Jonathan so metro ko gari na so may pass forward, gari baga so metro gari so CD ang dalagan, bako na arog kang plaka na loy-loy ang dalagan, gari na compact disc. Yugon mo yan para nagkukonsumo ako ki halangkaw ng 200 kilowatt 200 kilowatt sa sarumbulan. Aram mo Sir Jonathan, nag 600 kilowatt ako. Habang lugod na
dahil na ako nagagamit kan sa mga di kuryente, lalong naglalangkaw sa kuyang mga nakukonsumong kilowatt. Yugod mo yan. Dahil daw ako nakatakod sa mga pagtaranin ko sa ko. Daog ko pa sa may mall. Daog ko pa sa may welding shop. So may welding shop nga ni, ang pigbayadan, labisan ng 4,000 sa bulan, sa kuya, mga 7,000. Marika na ngayon, taurigwaho. Salbata ng pahitay niya. Tapos suni pa, labi na naman 1,000 sa rong tangke. Adi, nabuhay tayo ni. Na rin daw kita makakalaya. Ano? So, programa kang TESDA sa barangay, pwede na po mag-visit po sa SPES. O pwede na da ka mo kasi kang nakaaging simana, igwa ki-launching dyan sa Malinaw. So, TESDA sa barangay program. May launching dyan kayo sa Malinaw. Kang nakaaging mga simana ito Magayon ito sabi ko, at least yung mga estudyante, yung mga kralase, so dahil na magpapasiring dyan sa San Francisco. Dahil ng rason. Si TESDA na maduman sa barangay. Ay, nako. Nireport ko, mabalik ako ngunyan, pagka-programa ko, mabalik ako duman sa apod kay ni, mabalik ako duman sa opisina kang Aliko, may nakauron ako last week, kaya lang may nagduman, higiling sa nasuriding. Higiling sa nasuriding, sir. Ko ipatrace ko, baka ibang metro ibang metro na pasiring sa sako. Sinaralak na baga dyan sa poste. Yan. Tapos kung may problema sa metro, kasi baka ang nailag sa kuya Kotsmonil Calyos na metro, so may pass forward. Ma-request ako kay metro sa Aliko, so paatras ang dalagan. Pwede yan tabi, Sir Jonathan. Ma-request ako sa Aliko, sa kontador, paatras, bakong paabante. Kung halimbawa paatras, ang magbabayad sa ko, so Aliko. Oy, Ma'am Mary Grace Caudilla, good morning tabi sa mga taga-Tiwi. Good morning sa Indo. Oy, abang ka mo dyan sa Tiwi ha. Sa Tiwi, inuton ta na lugod ini. Si Congressman Jel Bungalon, igwa po ki Tarabangan Karaban. Dyan po sa sugod kang Tiwi. Alato na ha. Anon tayo ni, nganing maraman kan mga taga-Tiwi. So, makapasyar sinda. May libreng medical and dental mission. Dyan po sa Barangay Sugod. Sa maabot-tabi yan na Hulyo 5. Sa Biyernes, Kotsmonel. Kotsmonel. Sa Biyernes, Hulyo 5 sa Barangay Sugod Covered Court. Ihatod ka ang Ako Bicol Party List ang libreng serbisyo medikal sa Tarabangan Karaban. Medical and dental mission as in local recruitment activity. Ma'am Grace, si Maulyon. Oy, kay Idol Sir Alan Calleja, good morning tabi, sir. Good morning man si Maulyon. Libreng check-up tabi. May laboratories pa. Libreng gamot. Libreng gupit. May nail care. Igwa pa ki. Libreng masahe. Ay, duman ako sa libreng masahe. May libreng masahe. Duman ako. Maabot na tabi sa 500 na benepisyaryo. Gikan po sa tracing barangay ang target
na matabangan duman po sa gigibuhon na Tarabangan Karaban. Yo. O darayan ni Congressman Jel Bongalon sa kakang AKB party list. Yo. Salud asin trabaho para po sa Indo. Medical and Dental Mission may local jobs recruitment man sa July 5, 2024 sa Barangay Sugod, Covered Court, Tiwi Albay. Yo. Magdarama na sa natabi ka mo. So mga kataraning na barangay dyan sa Tiwi, ayos na, may libre lamang, may bulong lamang. Kasi maski puro paano sa mga RHU baga, di pisilon mag-agad kibulong, pero may warang bulong ang mga RHU. Pero kung midbid katabi, Sir Alan Kalye, pag may bistado ka sa RHU, tatawan ka kibulong. Pero kung dahi kang kamurmi, ay pasensya na nga tabi, taday nga kaming bulungon yan. Pero may kamidbid, tatawan ka. Araw kayan kasimple. Pero kung dahi kang kamurumidbid, ya paano na sa mga talagang tiuson. So tiuson baga tabi Mary Grace na dahi ka ki maibakal kibulong, alimbawa nagkulog so tulak mo, kulog so payo mo, may maski nga ni so maintenance na sana, mahagad ka sa center, bagang sabi ninda kang eleksyon, dahi ngaya ka mo mauli, so magpapasiring nga sa mga RHU, dahi ngaya ka mo mauruli na resita sa naandaran nindo kundi may bulong ka mong dadarahon. Mala iyan tabi, Sir Jonathan, ang pag-uli, daradara, resita manggirara. Invited da so TESDA, ayo, magayon, nagirilingan kita dama, mademo sinda kang training sa basic solar setup. O yan mga importantihon sa TESDA. Ako Sir Jonathan, kung malapasan akong libre pirmi ang oras ko, ubuson ko dyan kaklasiha yan mga libreng scholarship na andyan sa TESDA. Karlasihan ko gabos. Iyo, mas magayon sudakol kang aram. Importante yun bagangon yan. Halimbawa, simplihon na sa nangani ngayang pag surusaksak sa kuryente, day mo pa aram. Ang ibabaga sa harong, para ngaya magibok extension, day nakagibong extension. Mga basic sana iya, pero yung mga importantihon. Halimbawa ngaya, si Coach Monel, nag-agda, mainom ngaya kita, o tapos day katataw lamang maglutong pulutan. Tapos si Sir Mona Kalyiha, mag-agda baga si Sir Mona Kalyiha, o mani ngaya dimigdi ka na, mapuna kita, o dapat may aram ka rin. Ano dyan tabi Sir Mona ang yaon dyan? Ako na lutuon ko. Di ba? At least pag nagsusok tagay-tagay lamang ka mo, tataw ka lamang magluto. O dakulon dyan. Aram nindo, mga klase na ka mo, may allowance pa ka mo, tapos magkakaigwa pa ka mo kay National Certificate. Dakulaon na patingon yan. Iyo na patingon yan at pigaharagad baga pag nag-apply ki trabaho. Yung mga NC2, NC3, NC1, National Certificate ng pigaharagad ngunyan pag nag-apply. O lalo na sa mga nag-abroad, hindi man ngunyan sa pag-abroad, sa mga tarataw mag-welding, so tubiro, ayan mga Isus ko, kung may gusto ng tao tabi Sir Jonathan. Ako nga ni gusto ko magklase baga so pagtanong sa mga nagtataranong mga. Kaya lang dahil man ako kitanuman sa masitira man sana. May tinanom ako sa masitira, nagbunga na sa kuyang kamatis. Kaya lang pakalipas ki mga peransimana, nag-iba sa kulor kang dahon kang kamatis. So pimirong mga bunga Sir Jonathan, darakulaon. Ngunyan sa mga suminurunod na bunga, gari na mga aratilis. Ano nangyari ako kang kamatis ko?
Pero pignamit ko so kamatis masunamit. Paguna ko, aratilis na. Nga tatanaarog kayo doon. Sa radyo to na subuka. Garin aratilis, kadarakula. Siguro, may linag kaya akong abuno. Garisala. O, yun, tigasabi ta. Yan dapat may pagkaaram kita. Takunday man sa nakitang aram. Imbis darakula, subunga kan sa kuyang kamatis. Naging aratilis. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pangyayari. Iyo. May bistado katabi Sir Jonathan naman sa Aliko. Dahil na kaya dyan sa mga barkada kung mga lineman. Dahil na sa mga barkada kung lineman. Dapat matrace kaya ito. Tabaka grounded kasi binalo ko na i-opso sa kuyang circuit breaker. Di total na dahil kinagkonsumo pasiring palaog sa kuya pero sumitro ko nagdadalaga. Naka-opso breaker nagdadalagan sumitro. Nag-iimat-imat tapos nagkukonsumo. Ay, pero may nakaroon na ako pero ipalap ko ngunyan. Ipalap ko pagkatapos kang programa ko mapashare karaya ko dumanta. Pirambulan ko na Sir Jonathan tig-obserbaran puon kan so linipat sa kontador tapos binaguan sa kontador pero mayroon kong bill. Ang pigbabayadan ko labi halangkaw na ang 2,000. Yo. Alang ko na ang 2,000 sa pigbabayadan ko. Taday man permi kitawo sa araw. Lalo na pag may klase, teripon pagkabanggi, yung sana. O di, pinaka-maximum kong pigbabayadan, mga 2,000. Siguro, mga nagkukonsumo sana ako ki 100 kilowatt-hour. Yo. Ang nangyari, ngunyan, binalyo na sulin niya, binago na so mga kontador, rinalag na baga sa poste. Puon ka ito, naglabi ng 3,000 subayadan ko. May nakatapin na yun na dapat na ipatrace kasi ang nagtrabaho baga Cancer Jonathan sa mga kontratista bako man mga taga-Aliko mga taga-Nueva Ecija nga nito so nakakontrata kaya na pag-clustering kan mga metro di obserbaran ko sunod na bulan 4,000 sunod naman na bulan Sir Jonathan nag 5,000 ini nang pang-apat uminabot 7,000 na. Ibig sabihin, Sir Jonathan, bulan-bulan, nag-i-increase ako kisan ribo. Di, kung matapos ang taon na ini, pira naman. Pangyari. No. Inapot ko sumay shop duman, sumay shop tabi si Ma'am Kasimlo. Sinapot ko sumay shop. Pero tabi, ang tigbabayarin do monthly sa Aliko. Minsan nga, ang pinakalang ko, may 4,000. Ibig sabihin, daw, gari ako sumay junk shop. Gari ako sumay welding shop. Daw, di naog ko konsumo kang may welding shop. Tang welding baga, makusugon sa kuryente yan. Para ang saro ko, ang gamit ko naman tulong electric pan, igwa ko kirep. Tapos yung mga rice cooker, dahil ako nagluto sa rice cooker. Tabi nalo ko nga ni kada bulan, nagbawas ako, nagbarakal ako ki solar lights. Mala yan. Halangkawon sa bayadan ko. Sabi ko, gari may problema na ini. Kaya puhan ko na kining ireklamo ini ta. Kung padaguson ko ini, pag gunya na July naman so bill ko, siguro mga 8,000 na. Ay inay. Baka defective so metro. Iyo pa saro pa sa mga pigsuspitsaran ko. Gari may fast forward. Ano? Shh. Anong nangyari kani? Sandali, gari yaon si PM sa linya. Malawag si PM sa ano? Maringan ito nagapod si PM. Malingawang ko na naman.
Dato na ha. Baka may message si PM. Daiman. Ayan na si PM. Shh. PM. Pangyari. Shh. Ay. Ra. Na yun si PM. Mga commercial mo na kita. May naipit kitang commercial. Commercial mo na kita hata tad baka maglawag si PM tapos pag-restoryante ning sa Bipar tapos ining gigibuho na prisaa andyan sa Legazpi. So gari ini palarong pambansa pag sa public ini sa private ini no. Sige, commercial muna tabi kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ani Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Okay, sige tabi mga tugang, balik na po kita digdi sa programa alas 8:42. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras na yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sila. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ratiglen Daong Bongao, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Paut, Mayor Shi Capos Bilos, saka si ABC President Cap Art Abila. Balik po, Manny Moksaya po ini, si Mr. Ulbutana. Kunyang pong aldaw kita ni Lunes sa primerong aldaw po kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sundo tabi kita alas 9 mga tugang mga kabayan. Sige ta yaon sa linya, no? Konta mo ng linya ni PM Tony. Naka-standby siya. May dugang na bareta sa luwas. Nasa linya si PM. Anong nangyari kani? Nagsabatan so pod. Yo. Sige kita kwanta mo ng linya ni PM Tony. Ano nangyari kaya? Dahil naglalaog. Okay, 44 minutos. Sorry. Ay nga ni. Sige ta nagtatanog iyan. Sige ta nasa linya na si PM Tony. Ayo. Alas 8:44 mga tugang nasa linya si PM Tony. PM Tony Marinaga sa imo, please come in. Sir Maok, sa na? Go ahead, tabi PM. Kasi bago ko ta na, makakasabay ta si Alcalde Edsel Villesa, kan Danuan kan Batay, para di tabi sa Maok. Magiging programa, ining DPTV program. Ano yan? DPTV program. BTTV program. Kung sa inyo, Sir Mox, iniso may kinaraman sa magayon na sindikalidad na serbisyong pangkalusugan. Tadigdi tabi, Sir Mox, sa banwaan kan, sa banwaan kan Pakakayalbay, nag-gibuning inisyatibo tabi si Mayor Edsel Villesa. Tangani na magkaigwaning dugang na doktor. Ang Arecho. Roger. Okay. Oo, na makakatuwang makakatuwang dabi, Sir Mok, sa pag-abot sa sa medisina o sa pagtataon ng pagbibilang sa mga kababayan sa kababayan ng Bakatay. So dyan sa pira dyan ang doktor sa Arecho tabi PM. Ngayon ba gusto no? Asaro man sa nala to natanag gari ka na naserarom kang gari naserarom ka na kang naserarom ka kang kuiba. O digay okay na. Kasubago ano mo. Balik mo sa dati. Balik mo sa dati. Gari ka na naserarom kang kuiba. Okay na. Yan, sige. Okay na. So bali tabi mo ining naunang bita ng apil kani DPTV program ini sigapod na Doctors to the Barrio Replacement Project sa Department of iyo. Oo. Sa dating pinagatot ko sa Bagalinis din yan, pero merong ay daw. Dan iyo, kaya medyo dako yung mga
nagharala sa iyang una na pagkaaga tabi Sir Mox. Aha. Ito ni Sir Mox, magkakaigwan ng ceremony sa mga abot na business. Duman tabi Sir Mox sa Aricio, tangani ini digdi tabi marunong digdi tabi Sir Mox sa DTV program kan DOH and kan LGU Bakagay. Aha, so ibig sabihin tabi PM may ilalagyan na doktor ang Department of Health. Tagari ang kontrata kan tabi PM kundi ako na sa mga 2 taon man. Roger. May narumduman ako ka na LGU na igwa man kiarog ka na programa 2 taon. Pagkatapos kan 2 taon nugaring tapos na sa kontrata kan doktor. Kung sa'yo naman na lugar siya i-assign. Tama po pag ngayon tabi Sir Mox, talagang nangyayari masubaran na sa hanta, maging sa lado nga mga PNP tabi Sir Mox, igwa ng mga bagong mga pamayos na nagkakapira mga hepatura digdi sa tuyang probinsya. Sa alat ko na ano sa mga na mga station an may bago ng COP. Ang Bakagay tabi Sir Mox and ang Santo Domingo and ang Tabaco sa First District. So Santo Domingo wala na si Madam. Wala na si Ma'am Genevieve Bosiren. Sinalidahan ini ni alat kahain na ito. Sinalidahan ini so dati man sa nga Burhal. So taga Tabaco yan Roger to that. And sa Bakakay man si Police Major Apon. Kung dito na sasalang. Ito pa na ako so bilog na ngaran. Sungon yan sa nasimana pasanayan Roger to that. Ngayon aldaw, ansendang formal meeting pagtukaw bilang mga officer in charge kan hipatura. And digdi sa Tabaco Minisis Lady daw. Bago na rin. Nagsalida kay si Seton dati dyan. Lyadok gariya? Lyadok. Ito ang mga sa First District, hindi ang mga pinagsalidahan tabi Sir Mox sa mga COP sa municipal. So, ang tabayan natin Sir Mox, sa masunod na or sa Biyernes, sa tutukan tayo na magayon ng programa kan Banwaan ng Bakakay, manunod sa pagdudugan o pagdudugan ng doktor para sa mas dignidad na serbisyo pag-abot sa medical. Sige. Yan tabi Sir Mox, mga dugang pang informasyon, patol ng Docs Tony Gilis, Kasurog kang Bicolano worldwide. Thank you. Serbisyo, asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang salamat kay PM dyan sa Bakakay. May programa man ang gadang Department of Health, Ma'am Jocelyn, na igwa man ang na pig-augment na mga doktor sa mga pili lang iyan na munisipyo. Kay ito sa Balinaw, igwa man kiarog ka yan. May doktor dyan, pero 2 taon man sana. Madepende baga kuta na yan sa population, kundi dahil man kakayanon kang sarong doktor, kung yaon ka ngayon sa sarong Aricio, dahil mo man kayang kakayanon kisaron doktor depende sa population nga kung dakula ng population kay puhan na ki additional na doktor kaya lang dahil man nakaka-create ki another position ang LGU kay puhan kang ki pundo kay puhan kang ki budget sain mo kukuha ang supansweldo kan doktor dakula pati yan kay puhan mo kan mag-create nin posisyon. Magdagdag ki doktor, dagdag ki mga nurse, dagdag nin mga midwives. Kaya ang gigibungon yan kan mga LGU, pipagkanigo sa naninda. So lalo na sa mga pobreng LGU, pipagkanigo sa naninda so saron doktor. Ayaon dyan sa saindang munisipyo tapos iyan nahagad kitabang sa Department of Health. Yan so programa man na doktor to barangay. Di minapadara. Kundi ako nasasala siguro mga 2 taon man ang kontrata ka iyan. 2 taon ang kontrata ka iyan. Na matinirman andyan sa lugar na yan. Magtataw manin
serbisyo medikal. Naramduman ko kayo dyan sa Malinaw. Igwaman kang kayo tabi Vice Mayor Abby Cargullo. So, Dr. to the Barrio. Tama ba? Dr. to Barrio ba ito? Dr. to the Barangay. Di da ko lang tabang yan kasi dahil man talaga kikakaya-kaya kan sarong doktor. Diyan nga ni sa Rich, pag mahiling mo dyan paglunes, nakulunon ang mga pasyenteng nagkakapila dyan. Nakapila. Pag sarusan ng doktor, siyempre ang ma-check up doktor man sana. Man pwede dyan so doktor kwakwak. Dapat so doktor. Pera ang i-check upan dyan kan doktor. Sus ko maghapon. Oral daw iyan. Paano kung ibang may mga alimbawa, may aktibidades sa sarong barangay o dapat yaon man duman sa doktor o paano babarangon mo sulawas kan doktor tabi Ma'am Jocelyn. Maray sa tabako tapiran doktor dyan, igwan doktor dyan sa isla o piran doktor digdi sa sentro maray na sa ng tabako tadakula ang budget pagabot sa mga arog kam pero ang makahirak itong mga munisipyo na kulang man talaga sa pundo kaya iyan magayo na tabag man iyan kang mga dyan sa Department of Health na nagtatao sindaki augment na pang-augment na mga doktor. Kasi dahil man kayang sweldoan iyan kang LGU. Primero, pag madagdag ka ki doktor, makreate ka kang posisyon. Bakong iyo tabi, Vice Mayor Abby, makreate ka ki posisyon, dapat may makuhaan kang pundo na pansweldo mo dyan. Paano kung wala? Hindi dahil ka man pwede mag-create ki posisyon. Taday ka man kimakukuhan. Paano? Saan man pasweldohon? Marilamang tumugot sa doktor na. Daing sweldo siya. Matrabaho daing sweldo. Sisay man na buwa-buwa ngayon doktor na matrabaho ka dyan daing sweldo. Ano ka ngaya? Kaya nga ngayon nagdoktor ako. Bako? Speaking of doktor, dyan sa Malinaw, si Dr. Dante Bausa, igwa dyan ki pribadong klinik kasi si Dr. Bausa, siya so dating RH doktor dyan sa Malinaw, nagretiro na. Nagretiro na tapos naglagki private na clinic dyan sa Malinaw, dyan sa sentro Manggararay kang Malinaw. Sabi ni Ninong Doc na Bausa, ara mo ngaya, Mox ngaya, 30 taon ngaya ako dyan sa Malinaw. Idinusay ko na ngayaan sa kuyang propesyon. Pagtabang sa mga taga Malinaw. Kaya, maski ngaya ako ngunyan retire na. Bako na ako ang aritso doktor. So, pag makulog ko manggiraray sa mga taga Malinaw, kaya naglag ako dyan ki klinik. Pero, ang klinik tabing iyan, bako iyan so libreng klinik. Nag-arke lang nga ni siya ki lugar. Siyempre, nagbabayad sa bulan-bulan. So, kaya naglag siya ki klinik dyan. Kung halimbawa, dating kakaya-kaya na kan doktor dyan sa RHO, at least may nag-check up na ibang doktor. Pero, minimal man sa ng pigahagad niya. Tapit, araram niya man, pag medyo nga ni pobre Honda niya nating papabayad. So pag makulog niya sa mga taga Malinaw, yaon manggiraray. Kaya igwa dyan ki clinic si Dr. Dante Bausa, yaon dyan sa sentro sa nakang Malinaw. Kaya pag daikig kaya na kan sa RHO, bako man oral daw yaon su doktor, o kaya dakulo ng pig-check upan, igwa kay private na clinic dyan si Dr. Dante Bausa. Pero bako otronta bako tabi iyan libre. Private po yan. Bako naman si doktor ang RHO. Bako naman doktor si Dr. Bausa sa RHO. Retired na. Di yaon manggiraray si dyan sa naglagki clinic sa Malinaw para at least maidiretso manggiraray sa serbisyo niya. Pero bako na tabi libre. Depende na sa kay Ninong Doc Bausa kung palibrehon ka mo sa iyang pag-check up. Importante yun, ma-check up kita kan doktor. At anganing
maresitahan kita, kita mambulong. Ang problema tao garing bagatabi Sir Jonathan, pag may namamati kita ng doktor kan sa dirita, kita na mismo suminabakal kibulong, makulog ngayang payo, aramta na kung anong bulong, o minaduman sa butika, minabakal. Pero ang importante yun, so, doktor mismo ang nagresita sa tuya. Dahil kita magsadiring dunong na aram ko na ngayang bulong ko. Paano kung salakso bulong na binakal mo? Dapat nachichikapan kan doktor. Ngayon so doktor, iyo ang magresita, kita mang bulong. Bako na dunungan tapos sa doktor na mas maurag pa kita sa nag-adal ka medisina. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Bako, ay man kita nag-aradal kang medisina, dudunungan tapos sa doktor. Pag sinabi nga ng kan doktor na 3 times a day, tapos once a week, 7 days. Ang problema pag nawara na ngaya sukulog, sarong aldaw sa nakita nag-inom kibulong, ipipainom kita kan doktor na good for 7 days. Pag nawara na sukulog, dahil na minadiretso kang pag-inom kibulong. Ang sabi, pag dahil nagadanso bakterya o ano pa man, mabalik manggirara. So doktor ang nakakaaram ka. Pag sabi kan doktor na 3 times a day ka mag-inom, good for 7 days. Kung panatan mo mga 2 days na, ano mangyari kan sa imo? Dahil kita magdunong, tas sinda ka na nakasabot, sinda nag-aradal ka. Oy, alas 9 na ho, 1 minuto tabi bago mag alas 9. So digdita naman po muna para mintras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong aldaw kita nin Lunes, Monday, primerong aldaw po kang bulan na Hulyo, taon 2024. Sa ngaran ni PM Tony dyan sa Luwas, sa pangaran man yan ni Maestro Neil Adtunan sa muya pong station manager. Sa ngaran po kan mga katuwang tapo sa programa, ang MBY Dormitory kay Madam Maylin, kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Rener Burse, si Cons Irene Morales Paut, Mayor Shika Posbilo, si ABC President Cap Art Tabela, sa Caposbilo Lotto Outlet kay Boss Bob, thank you. Sa ngaran po nindo gabos, mga parantabay, paki-share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan sa programa Serbisyo Asin Reparo 7 to 9. Adios amigos! Domo arigato, iringat po kita, bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Tapos ako bangon si Sakuya, Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad.
Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.